Haino hai hambai. Tamni hwnkhe tei kaisa jora manmani bagwi, video swnamnani, Kaitorni kok sanani bagwi, mo bai khe ani 3 number video swnamjakmani, Kaitorni kokno sanani hinwi belai khai Kaitorno hambai o jora rimani bagwi. Tei jotto nai tongnai, jotto takhuk tei bukhuk, bongno bo jora riwi o channel ni bisingtwi kothoma kahamno nai manmani bagwi belai khai Kaitor lobjakthung tei Kaitor hambai rijakthung. Tinini kok wngkha je chwng o swngcharo tongnairok, borok dopha hinjaknairok, kwbangma bemukrokni hoite chini swngcharno yakarwi thanglai tongo. Abo jotto nini ani thani, abo jottono adin salsa phainai. Chwng kebo sai manya, tamni hwnkhe Kaitor simi se sai mano. Kaitorni bagwi chwng mungsa phano khlai maya phano, Kaitor le chini bagwi mungsa ya khe mungsa, obo hai khe swnamjak. Bo yaphang busu chwng borokrokni lakmano bo twi dulo, tei yaphang busukno chwng borokrokni bo jora bahai tamo wngnai, tamo wngya, obo bini khatao agini simino swijak tongo. Hwnkhe phaidi, chwng chini asol je tinini je mul bisoi, je kok bokhori, chwng a jagano haplaiano, twlwk twlwk khe chwng agurlaiano. Tinini ani kok wngkha je chwng o swngcharo kwbangma bemar yakhai bai mebukrok bai chwng manjaklaiwi borokrok thwilaio ba checharara nanglaiwi tongo ba dukhu durdosao tonglaio. Oboni bagwino ang uansukha je kwbangma bemukrok bai borok dopha je manjagwi je tongmani, obo asole bo jagani phai, bo jagani hoite arambo wng, obono uansugwi tini kaisa video swnamkha. Kok bokhori wngkha kwbangma bemuk bo jagani phai, abo Bible o tamo sa, obono twi ani tini kok chapjaknai. Kwbangma bemuk bo jagani phai, abo Bible o tamo sa, abono asol ani kok bokhori. Phaidi chwng bwskango aguklaiano kwplai Kaitorni kokthaino sanani bagwi. Ang puilao no nokni bwskango porinai Ditiyo Biboron Bebostha 28 ni 22, 23, 24, 35 tei 27 no ang nainai, tei aboni bisingtwi ang chennai. 22 o saka Subraiyung ram rwnai bemuk bai kolom kiyorma, belai kutung tei watwi waya wngma, nokbar kotor tei buphangrok mwran rwma bai khe norokno tekto rwnai. Komor sukya sakno aborokno norokno rwktharnai. Chwngno Kaitor o jaga elambak bisingtwi chwngno chwng je poito khlai tongnai ba bishes kore Kaitorni kokno poriwi suri lobwi tongnai chini takhuk bukhuk rokno. Elambak bisingtwi ni bisingtwi chwngno saklaimani ram rwnai bemuk. Chwng kwbangma o swngcharo nugo, kwbangma borokno chem chem khai sak baphisa hai khe rambo. Chamale chawi tongo, phiya ba sak bahan khai maya, torwi maya, phungwi maya. Ram sesa kanino dom lai tete obo hai mang nugo. Tei chwng swngcharo praino chwng kolom hinwi hinlaio, ang nwng jotono lumlaio o kolom. Tei kiyorma, chini sak sakrokmani kiyormani sara bosor bithi chao, doctor naijago, to phano chwng khachangmani maya. Tei belai khe atom atom swngcharo tungmani, tei atomsa watwi wama ba kwbang khe watwi wakha, ba kwbang khe watwi wama wang ulo khe waya wngwi thangkha. Tei atomsa khe nokbar kotor phano phaikha, buphangrok muran baikha. Norokno tekto rinani bagwi Obo hai komor sukya sakno aborok norokno rwktharnai hinwi sao. Belai khe kirima singcha, uanama singcha. Tamni hinkhe chwng bemuk bemuk hinwi simi sai mano, kulum kulum hinwi se sai mano, kiyormani hinwi sai mano, belai khe tungkha hinwi chwng borok uansuk mano, belai khe takle watwi uasukha, takle jolikha, naslekha, chwng omo hai rok sai mano. Nokbar kotor phaio hinwi sai mano, nokbar kotor phaikhe nok baio ba kwbangma kristi khainai ba phosol phokla khainai kwbangma nok hukrok baio. Tei buphangrok moran thango, buphang thasi thailiya, mo tamo moranwi thangkha, tamo hoichai thangkha, chwng aborok simi se sai mano. Phiya ba amoni yaphang bo jaga ang nwng kebo sai manya. Phiya ba elambak sao, oborok je sokomorya sak, aborok norokno rwktharnai hinwi. Phiya ba chwng rwktharjak tongo, chwng sai manya. Chwng khaijagwi tongo, chwng abono sai manya. Chwng sokomorjagwi tongo, chwng abono sisugwi manya, chwng bujisugwi manya, chwng khachiko doctor-o, chwng khachiko janjani je mantwi bebosta khainani, hoi bono je bithi, hoi doctor, hoi hospital, hoi ba janjani je muchungtwi o kulum kwsa, o kiyorma, o bebakno hamrinani bagwi chwng janjani je mantwi chwng bebosta nalaio, phiya ba yaphang bo jaga. O je bemuk wngmani yaphang bo jaga, tangwi nwng obo hai khe bemuk bai nwng manjak kha, ang nwng tangwi obo hai manjagwi o swngcharo chwng dundrok laiwi chwng ma tong lai kha. O khajani takhuk tei bukhuk, chwng poito khlainairok, chwng Kaitorno surinairok, chwng lobwi tongnairok, chwng church-o thangnairok, chwng Sunday worship khainairok, nwng ang uansugwi da nai kha, o bemuk bo jagani phai. Haino hai chwng nainai, je Ditiyo Biboron Bebosta ta chini ang je sai thangmani 22, 23, 24, 35, 27 hinwi 23 no ang porinai. Tei norokno, tei norokni bokhorok sakani nokha pitol hai tei ha khe sor hai wngnai. Oboni bagwino o molo chwng belai khe sojak tongnani ba sotorko tongnani chwng jotono nango. Chwngno saka chini sakani, chini sakani tamo? Chini sakani nokha, o nokha khe pitol hai se wng thanai hinwi sao. Tei ha khe sor hai wngwi thangnai hinwi sao. Phiya ba chwng o ha-o tongo, phiya ba salsa o swngcharo ha hinwi mungsa kwrwi. Genesis yaphangni 1 ni chwng joto pod poriwi naikha hwnkhe chwng o jaga bebak sai mano. O ha salsa ha tongmaiya. Chwng Second Peter o naikha hwnkhe chwng sai mano, o ha salsa twi se tongmani. O twini hoite se o ha swnamjago. O ha kintu bukcha-o khe khachijak. O hani tola-o khe Kaitor hor swnwi toniwi rio. O hor swnwi toniwi rimani bagwino chwng o swngcharo o ha-o tongwi kwbangma phol phokla kaiwi, phosol phokla kaiwi, buphang waphang kaiwi chwng o jaga phosol pholiwi tonmano. Tamni hinkhe chwng jokhon maitwkno chwng gas sakai ba thapa sakai jokhon boksaka hinkhe obo boksa bai simi bo munya, boksa bai simi bo abo munsugwi chanani wngya. Tamni hinkhe o tola-o chwng hor rima haino Kaitor bo ha tola-o obo khe hor swnwi chini bagwi o swngchar borokni dophani bagwi toniwi rio. O ani khajani takhuk tei bukhukrok, jotto tini poito khlaiya, jotto takhuk bukhuk phano wngthung, ani o video nai tongnairokno ang kobogo, ang sahoro, ang saklaio, tamni hinkhe obo ani kok ya. Obo ang sudu poito khlaimani kok ya, o kok wngkha Elambak Kwtharni kok, o kok wngkha chini tong kwthangni lama, o kok wngkha chini mwthangjaknai lama, o kok wngkha chini kubui Kaitorni kokthai, o kok wngkha chukhao tongnai saklai kwlangmani, agi chini nana dabra, yakhe ba chini chuchu bora, ba kwbangma obo haino diyarirokni bisingtwi o kok kwthar, Elambak bisingtwi kwlangjakmani o kok se, o ani takhuk, o ani bukhuk, norok salsa yakhe salsa, norok bo uansugwi naidi, obo hai hamya je molo, tabuk obo hai kwbangma bemuk, yakhe ba kwbangma hamya mohamarini bisingtwi de je urumuru ha gwnang je obo hai borok je chachara nangwi tongmani nwng uansugwi da naikha. Oboni bagwi 24 no ang porinai, norok komor sukya sakno Subraiyungni, Subraiyung ha-o hadlwi tei hasingsa watwi warinai. Teibo chwngno obo hai khe chwngno sotorko khaikha. Chwng o borok dopharok, swngcharo Kaitor bai swnamjaknai o je borok dopharok, phiya ba chwng hino ba kaisa Kaitorno poito khlaiya bo hinwi manano je bo tini, bo khe tini Khristan bo, bo tini motha mondoli thango, bo khe obo hai, obo hai khailaio. Phiyaba takhurok bukhurok norok bo o jaga uansuktai tongo. Nok khai sabo, chwng khai sabo, chwng nok bai kebo ari ari ya. Nwngbo chwng haino takhuk, nwngbo chwng haino bukhuk, nwngbo chwng haino Kaitor bai swnamjakmani. Phiyaba oro le bebodan tamo hwnkhai chwng khailaimani, chwng surilaimani, chwng lobmani, chwng o jaga lama simi se phellaijak. Nwng je khai tongmani, nwng o kubuni lamao thangkha, ang je khai tongmani, obo soi lamao da thangkha thangya, o takhukrok, o bukhukrok. Chwng protekti borokno, chwng je borok dopha tongnaino, chwng o somajo tongwi ba janjani nok nukhung phano tongwi chwng uansukthai tongo. Chwngno sabo obo hai kheno je norokno je sokomorya sukya sukno ang Subraiyung ha-o hadlwi tei hasingni watwi warinai. Takhukrok bukhurok norok muitu khai naidi. Norok je amchaio tongwi tongo, waisaswk harpekni watwi da wakha. Norok je amchaio tongwi tongo, waisaswk hasingsa watwini da wakha. Takhuk bukhuk norok muitu khai naiwi naidi. Tamni hwnkhai obo ani kok ya, obo Kaitorni kok. O kok wngkha tongkwtha tongnani lama kok. Obo Kaitorni kok, obo kubui kok, obo kubuino kubui hwnwi proman rio, thokaino thokai hwnwi proman rio, chengrano chengra hwnwi proman rio. Obo soi wngkha Elamba Kwtharni kok. Obo wngkha kwthai Kaitorni kok. Obo kubui, obo kaham, obo mwthangjakmani lama. Oboni bagwi bo chwngno sao, norokbo muitu khai naidi, harpek watwi yakai ba hadlwi watwi, obo hai waisaswk kwda wngkha. Obo hai uanamasingcha kokno sabo swinai tong, obo hai Elambago. Elambago o poito khlainairok, norokbo obo hai kokrokno ma da mankha, norok uansugwi naidi, o mol belai khe hamya. Oboni bagwino norok chwngno Kaitor hai hwnwi sao, norok hus gwnang khe tongdi. Je dino sikok phaiya hwnwi nok thuman dinono, a dinono phainai hwnwi bo sao. Bo sikok phaima hai khe se phainai. Oboni bagwi khajani takhuk bukhukrok chwngno hus khaio. Chwngno chibuk ahai hus gwnang khe tongdi hwnwi sao, chwngno pharuk ahai khe kwchang koinene khai tongdi hwnwi sao. Oboni bagwi takhukrok bukhukrok chwng uansukthai tongo, o hai je hamyani molo. Phaidi chwng 27 podno nainai. Tasing Ditiyo Biboron Bebosta 28 ni 27 podno nainai, oro tam, 27 podno nainai. Subraiyung norokno Ijip hani a kula tei solonai kwsa robomnai tei motoknai bothrairok bai satoknai a bemukrokni hamphlaiwi manglak. Kwbangma bebakni kok saka, kula kotor, solonai kwsa kotor khe robomnai tei motoknai bothrairok tei oro obo bai khe chwngno satoknai hin sao. Chwng onek somoi sago bothrai wngjago, phiya ba sago bothrai je wngjakmani baksa ba doctor naijak khe obo bithi phulmani bisingtwi hamwi thango. Phiya ba sago teisa kula kotor kotor rok thaio, phiya ba o kula kotor bo thaiya kheno mungkha hamwi thango. Phiya ba baksa emon kula tongo, o kula thaimani pore, romobwi phatimani pore bo obo tei kwsa hamung kwrwi. Abo motokmung bo hamung kwrwi, blengtwi thangmung bo hamung kwrwi. Tei motoknai bothrairok, o motoknai bothrairok sale sapung hole hopung pugwi tongbo, abo asi yokya, nwng obo hai khe ma puknai. Obo hai nini sorio, nini sak sorio, nini sak mango, obo paimung tonglak hinwi sao, o Subraiyung Kaitor, nwng bwswk kirima singcha. Nwng o hayungo, o swngcharo nwng takhuk bukhukni bagwi nini kokthai kothoma kaham kwlang thangkha, nini muchungtwi tongnani bagwi nono surinani lobna bagwi nwng borok dophano nwng kwlangwi thangkha, borok dopha nini lamano soi siya, bujiyani bagwi borok o dopharok o swngcharo tekto manjaklai tongo. O takhuk, o bukhuk, chwng uansukthai tongo. Tabukni o hai molo, obo hai jorao chwng tam khaitai, tam khaitai ya. Chwng jara Kaitorno poito khlainairok, chwng tini jodi surina lobnani ba church mondolirogo chwng thangmaya wngwi tong phano, chwng Kaitor bai kwrwngwi chwng tongwi da mankha. Kaitor bai chwng je dagijakmani chwng aborokno rakhogwi da mankha. Kaisa noksa nogari takhuk bukhukno chwng chini kokthai kothoma kaham, o mwthangjaknai lamano chwng perwi da mankha. Phiya ba chwng kheno je bemuk bo jagani phai, o hamya bo jagani phai, o hamya tangwi wng tongkha, ani nok nukhungo hamya kakliya, ang ba bebak si khaibai kha bwla, rangkhok puisa paisukha, aboni bagwi Kaitor saya diba nokni o rangkhok mungsa mungsa jaga nangya, o swngcharni elem kwrwng hwnba abo ani thani mungsa jaga chukya hinwi Elambago bo dak dak khe sakha. Aboni bagwi nwng twi phaimano kwrwi nwng thwikha hwnwi nwng tlang thangmano bo tonglak hinwi Kaitor chwngno srai srai khe sao. Phaidi oboni bagwi chwng kisa Ditiyo Biboron Bebostani 28 ni 35 podno naiano, Subraiyung norokni yaskuo, yakungo kula kotor thai rinai. Yakungo yaskuo chwngno kula kotor thai rinai phung. Hoi nini thani wngya phano tei kaisa thani thangmung tongo. Tamni hwnkhai Nwng ang je bo je dagi kwlangmani, nwng ang bini o dagijak kheto o chwng tong da mankha, bo kaidi hwnmano chwng kai da mankha, bo khakdi hwnmano chwng khak da mankha, bo ta khaidi hwnmano chwng khaiwi tong da mankha, bo himdi hima lama o chwng himwi da mankha. O Kaitor, chini himnani lama kwbangma tongo. O takhuk, o bukhuk, chini himnani wngkha lama kepleng, chini himnani wngkha pohorni lama, chini himnani wngkha mwnakni lama o ya. Chwng kaisa tei kaisano chwng tini chubathai, kaisa tei kaisano chwng tini hamjakthai, kaisa tei kaisano chwng tini khorai tei kaisa tei kaisano bini somsukno nakadi, nakathai. Chwng wngkha tamo Khristo, chwng wngkha poito khlainairok, chwng wngkha kwthar kuk kuchugo tongnai Kaitorni bwsarok wngwi o takhuk, o khajani bukhuk, chwng omo hai uansukmungo chwng uansuk lai da mankha. Phaidi chwng twrwk twrwk thalaiano teibo, belai khe uanamasingcha Kaitorni kok, tamni hwnkhe Kaitorni kok wngkha kwthang, abo kubui, abo kubuino kubui hinwi sanani chugo, tamni hwnkhe abo ani kok ya, nini kok ya, bini kok ya, obo swngcharni borok bai swnamjakmani o kok ya, obo Phola Kwthar bai obo je sompurno khlaijakmani, je abo kolom bai swimani ya, abo holong sikio Mosesni amolo swimani ya, obo wngkha Phola bai nini sakmango swimani, o Phola nini sakmango kwrwi hwnkhe nini sagobo, o Phola kwrwi hwnkhe nini sagobo a pran kwrwi, nini sago a pran kwrwi hwnkhe nwng tini borok wngwi manglak khamo. Phadi haino hai chwng naino Second Kings ni, Ditiyo Rajaboli, 15 ni 5 podno chwng naiano, Subraiyung Ujiano biyadi bemuk bai thwiya sakno manjak rwkha. Subraiyung samno manjak rikha Ujiano. Tamo bai manjak rikha? Biyadi bemuk bai. Tabuk proshno hwnkhe, o biyadi bemuk bo jagani phai? Srai srai. O swngchar agi mungsa phano kwrwi. O jaga Kaitor bebak swnam bai kha, bini kok bai, ha bai, nokha bai, twi bai, twijlang bai, kheto, panthor, borok, dopha, yongsa, kuksa, hapung, hatai, bebak kwrwi bai kha. Abo samni malik, ekmatro Kaitor malik. Abo nwng ang oro kebo malik kwrwi, phiyaba nwng ang jora jorao hinjago, e borok khe Khristo phung, borok khe surinai phung, borok khe lobnai phung. Phiyaba elamago o kok bo sao, nwng kaisa swk bai hinjak khe hwnkhe nwng Kaitorno hambai rw, kaisa swk bai tekto rijak khe nwng Kaitorno hambai rw, kaisa swk bai nwng thapra rijak khe tei thapra rijak ya tei khaksa nini khanga tongma nwng abono sohor da ri mankha hinwi mano. Aboni bagwino chwng Ujiani hoite chwng, o example no hoite chwng mangno. Jokhon biyadi bumuk manjak kha hwnkhe agini jorao obo hai bemar manjakrokno nok alada khe bono chobwi ma tono. Bo tei kebo bai a jaga somaj bebostha o mela mesa khe bo tongwi maya. Ujia bo obai kheno manjak kha. Ujia tangwi manjak kha. Aboni karon chwng waini sapimani chwng 28 ni 15 podni hoite bini paithak chuk jora naikhai no chwng aboni karon rogo sai mano. Aboni karon tamo? Kok khnayani bagwi chwng swraimung manjakmani Kaitorni thani. Aboni bagwino takhukrok bukhukrok chwng uansuk thai tongo. Chwngno kwlangkha Kaitor chini bagwi lama kaham, kubui, kwthar, kaham khe tongnani, chanani, nwngnani, tongnani, kubui kok sanani, noksa nokari bai mili tongnani, noksa nokarini bagwi sannani, kaisa tei kaisa bagwi sannani, kaisa tei kaisano lakai rinani, mairung mochomsa sankhe nwng mochomno ri de man, nini ri kangnwi tongkhe nwng kangsa se bak da man. Chwng obo hai raidarokno nwng sakno hamjak twi nwng buino bo hamjak da mankha? Nwng tatal kok sai tong da mankha? Nwng Kaitor bai kwrwng sugwi tong da mankha? Nwng takna kwrwng takmani, khaina kwrwng khaimani, tamo ha saka, tamo nokha saka, tamo twi bisingo tongnai, oborokno nwng yakarwi da mankha? Barokjak je nwng je agi chai tongmani, nwng aboni hoite nwng hakchalwi da mankha? Ta tangdi, ta khaidi, ta himdi, ayango uyango ta thani hin samani nwng oboni hoite nwng uphilwi phai da mankha? Chwng obo hai rok uansuk tei tongo. Obono main karon. Tei kuno karon kwrwi. Oboni bagwino kwbangma bemuk, chwng hino biyadi bemar, phusphus, cancer, eczema, kulum, kiyormani, sakrupmani, ruwaimani, bekreng sogwi thangmani, ramsai thangmani, buphang mwranmani, khenchon khimani, chwng o songsarni bagwi chwng obono bemuk yakhai ba bigyani basa bai bemar semar hinwi hinlaio. Phiya ba o bemar bo jagani phai? Yaphango no chwngno saka, norok o simaphang buphangni bwthaino chakha hwnkhe norok thwinai. Chwng abono ma thwikha. Aboni bagwino chwng dalok sompa chanani arambo khe aro dalok sompa sudu chwng dalok muisung muisa mani o kok simi ya. Dalok sombo machanai nok bithi bubrai joto din kwthang tongsak nok toto dino bithi bubrai hoite nok obai khe chawi ma thangnai hinmani kok se. Oboni bagwino takhurok, bukhurok, tini chikonsa o video khaimani bisingtwi ani obo 3 number video, obo prai ang sesni digino thang tongkha. 3 number video ni bisingtwi ani saklaimung kwbangma bemuk bo jagani phai, abo elam bago tamo sa, abono ani asol tini kok bokhori, obono twiwi tini nongni bwskango ang kok thaisa thainwi haino hai sharing khaichokha. Obo sompurno ani bektigoto ya, Bible ni bisingtwi ang je bujimani, ang je swrwngmani, o kokno norok poito khlai tongnairokbo nok agibo mankha, tinibo tesa haino hai khnakha. Tei ani o khnamani hoite asa khaio nok teibo thaisa thainwi yakhaiba kainwi kaitham phano nok borok hoite help mankhana hinwi. Obo hai khaino chwng sharing khaimani bisingtwi, saklailaimani bisingtwi chwng uansukthai tongo. Kaitor chwngno tamo nai? Tangwi hinkhe kuno bupha, kuno bwsano jokhon mankha hinkhe, nukhung khakha hinkhe, bwsa bwtwi wngkha hinkhe, kuno buma yakhaiba bupha, o bwsa bwtwini bagwi kaham da nai, hamya da nai? Obossoi kaham naio. Tamni hinkhe ani bwsabo o kaisani bwsa haino engineer wngthung, doctor wngthung, IPS wngthung, ICS wngthung, ba ukil wngthung, chwng obono nai bwle. Thik obo haino Kaitor bo jokhon hayungno swrangkha, borok dophano swnamkha, borokno o jaga ri kwlang thangkha. Kaitor bo sababik bo kuno na kisu bini bo kaisa porikolpona tongo. Bini se takmani hwnkhe, bini se khaijak hwnkhe, bini se khumbari hwnkhe, bini se bagan hwnkhe, o bagano bo khum nainai, o baganni phol phoklo bo wngthung hinwi muchungnai. Obo hai kheno bo borok dophano belai khe hamjago. O hamjakmani bagwino Kaitor bini songri sajla susuk Subrai Jisu Khristono o hayungo rohorkha. Bo bahan bwthwini wngwi Merini ogo khe achai phaikha, borok dophano hamjakmani bagwi. Obono no Kaitor naio, o takhuk, o bukhuk, chwng uansukthai. Obo hai o je hamya molo chwng phaidi, uansuk lai laiano. Chwng agi tongmani o lamao da chwng tongwi tongkho? Chwng agi tongwi tongmani, phiyaba tongwi tabukbo tongmamung tongo, phiyaba nwng o jorao bo nwng uansukthai. Obo kaisa kubuini lama da? Obo kaisa hamyani lama da? Ang soi lamao da himwi tong? Chwng abo uansukthai. Ang nwng jotono uansukthai. Oboni bagwino tini obo o video ni bisingtwi je saklaijakmani ang kha khlaio. Norok khna khna nai tongnairokno, jora riwi kosto khe nai tongnairokno hambai. Tei Kaitorni je hamari nongni thani bo tongthung, nongni sakmano luk khlai thung, tei nongni nok tukhungo jodi obo hai dukho dudorsa, dukho kosto obo hai nangwi tongkha hwnkhe Kaitor nongni nok tukhungo, nongni sakmango, nongni bebak samungo, nongni chamung nungmung tumung bebak jagano Kaitor bo hamari khai thung hinwi ang Kaitorni thani surio. Tei tamo sanai, o kok samani bisingtwi nokno ang je sharing khaimani, obo ani chikon sacha 3 number video kwlai tongkha. Oboni pore bo tesa haino hai jora mankhai nokni bagwi ba nokno chubana bagwi ba nok bai baklaiwi buji thani bo teibo kaham khe buji lainani bagwi ang obo hai video khainani chesta khainai. Chwng obo haino kwbangma bemuk teibo chwng naikha hwnkhe chwng 1 Samuel ni 16 ni 14, 15, 23, 18 ni 10, a jaga bo chwng kwbangma nugo. Kaitorni a jagani hamya phola, abo bahai khe borokni sago samung tang, tei Isaiah, jeta Isaiah, a jagani 19 ni 14, lama koro rinai phola, obo bo bo jagani hoite phai, abo bo chwng elambak naikheno chwng srai srai sai mano, phiyaba borok khe mamung tongo, Kaitor le kaham se hwnkhe o kahamni hoite o hamya bahai khe phai. Aboni bagwi to nwng uansugwi nai di, swngchar kuno phano se kwrwi a jaga bo bebak khaika, bebak khaika bolte aro kaham bo tongo, hamya bo tongo. Borok kahamno bo bono sokomoro, hamyano bo bono sokomoro. Phiyaba borok kahamno bono sokorbo, hamyano bono sokorbo hwnkhe ba ang kaham wngwi tongo, obo hai kubui kwthar lamano ang suri tamo lab mannai, sabik obo hai proshno bo. Phiyaba chwng borok mwnwisono kaham wngwi tongna bagwi se swnamani ba chwng hamya bai chwng kobolwi maya, aboni bagwino chwng pohoro tongnai, chwng pohorni samung ma tangnai. O jaga Hosea sao 3 ni 12, aro sao balik rinai phola. Balik rinai phola khe o swngcharo chwng kwbangma obo hai sak motok, sak tongthok twi tongnairokno chwng nugo. A phola bo jagani phai, chwng o jaga srai srai nugo. Tei obo hai kheno Second Kings 19 ni 7, tei 1 Kings 22 ni 23. A jaga bo chwng nugo je tatal kok sarwnai pholarokni kok. O swngcharo kwbangma borok kok tatal sanai tongo. Bo ma mankha hwnkhe maya. Obo manda phaikha hwnkhe manmano phano bo mano hwnwi phano sanai, maya phano bo mano hwnwi sanai. Obo tatal kok. Je kok kubuino sanani tongmani bo kubuino saliya, tatal kok sawi bo kaisano lama kwrwi. Abo tatal kok. O tatal kok bo jagani phai. Ang nini khetre bo o tatal kok phaimung tongo. Tamni hwnkhe nini jokhon nini chama, nini lama jokhon himmani chaya wngwi tongkha, nini bwskang jodi o samung khaimani obo chaya wngwi tongkha, o jora khe nini thani tatal o kok phainai. Bo kok, o kok, o tatal kok, o tatal kok bo jagani phai. Aboni bagwi Elambago saya diba, charinaino ang chariwi tongo, khaninaino ang khaniwi tongo, tongthok rinaino ang tongthok riwi tongo. Aboni bagwi takhukrok bukhurok uansukthai, o je tatal kok sanai pholarok bo jagani phai. Obo kheno Husiani 6 ni 1 o tongo. Bo se kwsabo chario, habo hamrinai. Kwsabo charinai, habo hamrinai, sabo hamrinai Kaitor. Oboni bagwi takhukrok bukhurok o chikonsa video khaimani bisingtwi nok jora riwi nai tongmani bagwi bo hambai, tei nokni nok tukhungo Kaitor hamari khaithung. Norok je naiwi ani o video no chajaknairok norok like khaimano, chajagwi like khaimani ba nok comment bo khaimano, bibhinno proshno rokno twiwi. Tei obo hai next poroborti rogo jodi ang video khai mankha hwnkhe nokni obo hai channel o tesa nok obo hai manthoknani bagwi nok subscribe bo khai mano. Kaitorno belai khe hambai, o jora chikonna bisingtwi nokni bisingo kwthang Kaitorni kokthaino sanani jora manmani bagwi, tei anobo jora rimani bagwi, tei noknobo jora riwi obo hai naitongna jora manmani bagwi norokno belai khe Kaitor hamari khaithung, Jisuni mungwi suri. Hambai. Amen.